ini jeung Shorod Chaudhry bisiwo joto bisiwo no jeung omahai kai keplai ni sal palayo keplai nglai mani sal palayo ini o elakao prai 4ta jaga tongo korongbriyo haipano jeung tini orok taisa ketal khainugo je o bisini no sini takuk songrok jora kaisa o jungbai tongmani no haipano borok tini IPFC ba BJP o thangka haipano sini bisingo kun agiba kuno walai suklai kre sini orok kun anti kre borok budikha buskang ni salo prasaro mutangjangani kai orok sasi sini ojoma leader abongka bubakra o bubagrani netriteno o bubagrani phanmaino o bubagrani thansani maribaino ti prasaro thinago mutangjangai kini borok polto sawoi kono without condition kono condition kre tini borok ti pramato phaiya जों खाबाय खुबाय खायै बरनो लामसका এবং बुस्कांनि ভিলেজ কমিটি নির্বাচন বরনো তুইনো जों যতনো তুইনো অর কাইসা নাইথক কাইসা বিসি একটা মানে গ্রামনি সরকার একটা ভিলেজ গভর্নমেন্ট যে जों খাইনানি थाङै दङ अ जागाबो बरक बंसि दारेनाय जों जे मानमानि बरक माने बरक मानमानि जों माननाय थानसा खायै थानसानि मारिनो तिप्रासानि थानसानि चिन्तायबो o tipra hastewo o haimo kuno bagi bagi khabai khabai bagi borno khabai khabai ke ang lam sokka